Laithangnai 22 salmario buphayungno da bai tanwi bwtharnai asamino koktisal horo arrest khlaikha Melaghor thanani police. Patimung Twiwandal Dormora amchaio. Paithago tangsal sarigo o asamino dorbarnogo tisakha hwnwi sakha police. Koktwmani bisingtwi Melaghor thanani police sawi khwnarokha, laithangnai 22 salmario buphayungno da bai tanwi bwtharmani bwta. Paithago da bai tanwi patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Phiyaba paithago o Bijoy Debbarmani sakao FIR khlaiwi patimungno twiwi saitugwi naitongmani yagulo koktisal horo arrest khlaikha Melaghor thanani police. Patimung Twiwandal Dormora amchaio. গত 22 তারিখ রাত্র অনুমান 7 ঘটিকার সময় তৈমান্দাল দনমুড়া এলাকায় বাসিন্দার বিজয় দেববর্মা তার নিজ ভাইকে, ভাই অমিতাভ বচ্চন দেববর্মাকে হত্যা করে, দা দিয়ে হত্যা করে এবং সঙ্গে সঙ্গে বাড়ি থেকে পালিয়ে যায়। অ্যাকর্ডিংলি আমাদের কাছে খবর আসে, আমরা বিশাল পুলিশ বাহিনী ওখানে গিয়ে তদন্ত শুরু করি এবং ওই কেসের যে দা দিয়ে হত্যা করেছিল, ওই দাকে আমরা রিকভারি করি ঘটনাস্থল থেকে এবং ঘটনাস্থলে ফরেন্সিক টিম এবং dog squad party সবাই এখানে উপস্থিত হন এবং আমাদের এসপি সাহেবও উপস্থিত ছিলেন এবং এই ঘটনার পুরা তদন্ত করা হয়। কালকে রাত্র অনেক খোঁজাখুঁজি করি ওই আসামিকে আমরা ধরার জন্য, আসামি বিজয় দেববর্মাকে। কালকে গভীর রাত্রে আমাদের অফিসার এসআই পার্থপ্রতিম রিয়াং, ওসি তৈবান্দাল এবং অন্যান্য স্টাফ এবং অফিসার মিলে আমরা ওই আসামিকে মির্জা এলাকা থেকে অ্যারেস্ট করি এবং আজকে আমরা ওকে কোর্টে প্রেরণ করি। Patimungo buphayungno bwtharnai bwtano arrest khlaikha Melaghor thanani police. Paithago remand sanwi Bijoy Debbarmano dorbarnogo tisakha police. Bishalgarhni simi Siboni kokthum, Chini Khorang.